bertugas pada pagi hari ini. Saya di sini ingin melakukan tindakan keperawatan, yaitu nafas dalam dan batu efektif, yang tujuannya untuk membebaskan jalan nafas dari akumulasi sekret, dan yang kedua untuk mengeluarkan sekret untuk pemeriksaan data laboratorium, dan yang ketiga untuk mengurangi sesak nafas akibat akumulasi sekret. Adapun langkah prosedurnya, nanti saya akan menginstruksikan ibu nafas dalam dari hidung, kemudian nanti ibu tahan, saya hitung selama 3 hitungan, kemudian nanti ibu keluarkan lewat mulut. Nanti ibu bisa melakukan sebanyak 3 kali ya Bu. Selanjutnya ibu bisa batukkan, lalu saya akan menampungnya dengan menggunakan posputum selama 5-10 menit ya Bu. Baik Ibu, apakah Ibu sudah siap? Ampun. Baik, sebelumnya saya ingin mencuci tangan terlebih dahulu ya Ibu. Baik Ibu, saya sudah melakukan cuci tangan. Saya izin untuk memakai handphone terlebih dahulu ya Bu. Ya. Baik Bu, saya sudah menggunakan handphone. Bisa kita mulai sekarang ya Bu? Ya. Saya akan memberikan minum ini terlebih dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian Ibu bisa menaruh tangan kanan Ibu di atas dada, kemudian yang satunya di perut ya Bu. Nah, kemudian Ibu sekarang bisa tarik nafas, tahan 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas lagi Ibu, tahan 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas lagi Ibu, tahan 1, 2, 3, hembuskan. Bagaimana Ibu? Apakah perut Ibu merasa mengembang dan mengempis? Ya. Sekarang saya akan menangkan handuk ini ke dada Ibu ya Bu. Kemudian sekarang Ibu bisa menarik nafas kembali seperti tadi sebanyak 2 kali. Nanti kemudian yang ketiga Ibu bisa langsung batukan ya setelah tarik nafas. Bisa kita mulai ya Bu? Ya. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas, tahan. Misi Ibu, saya lagi. Ini sih Ibu. Baik Ibu, saya izin untuk mencuci tangan terlebih dahulu ya. Ya.
tindakan sudah selesai. Bagaimana perasaan Ibu, sudah nyaman atau belum? Alhamdulillah nyaman. Alhamdulillah ya Bu. Nanti setelah 30 menit kemudian saya akan kembali lagi ke ruangan Ibu untuk mengecek tekanan darah Ibu ya Bu. Sebelum saya pamit, saya ingin mendoakan Ibu terlebih dahulu. Mohon diaminkan ya Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana si ajidu ba'sa isfi angka syafi la syifa'a illa syifa'uka syifa'an la yughadiru saqama. Amin. Alhamdulillah Ibu sudah selesai. Saya pamit keluar dulu ya Ibu. Ya Bu. Terima kasih Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.